Wel, bore da a chroeso i oedfa ar-lein Caersalem Caernarfon. Y tro yma eto mae'r oedfa wedi recordio ymlaen llaw. Un gwers wythnos dwytha gyda llaw os ydych chi'n colli'r lli Facebook ar unrhyw adeg fel y gwnaethon ni fel teulu. Ewch i sianel YouTube Caersalem i wylio'n llawn o'r dechrau. Dyn ni yn gobeithio gwneud yr oedfa yn hollol fyw neu o leia'n fwy byw yn y dyfodol agos. Ond rwy'n ofni bod ni'n byw tu allan i ben y groes yng nghanol cae a fedrwn ni ddim dibynnu digon ar ansawdd y we i fentro gwneud hynny'r tro yma. Dyn ni ddim eisiau bawb gofio'r oedfa, jyst yma pethau technegol a yma'n nghywir. Wrth gwrs, mae'n dal i deimlo'n rhyfedd iawn cyfarfod fel hyn, a bydd e'n cymryd peth amser i ddod i arfer ag e, ond mae'n debyg mae arfer fydd rhaid am ryw hyd o leia. Lle bod angen i ni feddwl am gwestiynau bach ysgafn fatha a ddylwn ni newid fy majamas cyn y gwasanaeth rhyw fersiwn newydd o ddillad parch. O hefyd, wrth gwrs, mae yna lot o gwestiynau llawer mwy pwysig i ni feddwl amdanyn nhw dros yr wythnosau nesaf. Ond, beth i gofio yn hyn yw, bod yn amgylchiadau ni wedi newid, ac yn newid fwy a fwy, tydi Dduw ddim yn newid. Fel mae'n deud yn llyfr Eseia, trystiwch yr arglwydd bob amser, achos wir mae'r arglwydd yn graig am byth. Dewch i ni gael can nawr, bydd y geiriau ar y sgrin, ac efallai bydd rhai o'n chi'n dewis cyd-ganu a rhai falle'n teimlo chydig bach yn chwythig efo hynny. Ond beth bynnag di'n dewis ni, mi ddylen ni gyd feddwl am y geiriau, troi y geiriau yn y rownd yn y meddyliau wrth i neges y gan yn atgoffa ni am bethau pwysig ynglyn â Dduw ac amdano ni. Dewch i ni ganu am ei ffyddlondeb e, dewch i ni ganu am y ffaith bod ni'n dibynnu arno fe. Ffyddlon Un, di-gyfnewid.
Wel, bydd y rhai ohonoch chi sy'n dod at ni o Siri Sul neu falle'n dilyn yn hanes ni Arwel yn gwybod yn bod ni dros yr wythnosau diwethaf wedi bod yn dilyn cyfres yr enw Beth yw dy gwestiwn di? Lle dyn ni'n ceisio ateb cwestiynau mae pobl wedi bod yn ei gofyn a ceisio eu ateb nhw ar sail be mae'r Beibl yn ddeud. A mae hynny oherwydd yn bod ni fel Cristnogion yn credu bod yr atebion i bob cwestiwn neu o leiaf ddechrau'r ateb i bob cwestiwn o bwys i'w gael yn y Beibl. Fel mae'n digwydd yn cynlluniau prif eirys ni, a mae gwahaniaethau yn does rhwng cynlluniau prif eirws a be dyn ni'n neud nawr, ond yn y cynlluniau hynny, fi oedd ar yn hester i brygethu'r bore yma pryn bynnag, a'r cwestiwn roeddwn i fod i ymateb iddo fe oedd, ydy Cristnogaeth jyst yn crutch i bobl wan? Mae'n gwestiwn neu'n honiad sy'n cael ei wneud gan rai, ac mae'n ddiddorol hefyd meddwl beth sy'n tu nôl i'r cwestiwn. Rhyw awgrym yn bod ni gyd i fod yn gryf a bod ni gyd i fod yn annibynnol. Yn hanesyddol, mae hwnna wedi bod yn wir amdano ni yn y gorllewin, lle mae fwy o bwyslais ar yr unigolyn, edrych ar ôl yn hunain yn gyntaf ac yn y blaen. Pethau mae'n debyg y bydd rhaid ni i dad-ddysgu nhw yn ystod cyfnod y feirws. A gobeithio byddwn ni'n cofio rai o'r pethau yma wedyn ni pan fydd yr argyfwng wedi pasio. Pethau syml fel bod yn gymdogol a meddwl am rai gwannach na ni. Felly dewch i ni feddwl bore yma am beth yw bod yn gryf a beth yw bod yn wan. A beth gan y Beibl i ddeud am hynny. Fe rai o'ch chi'n gwybod, mwyn trio cael chydig o audience participation, fe wnaethon ni osod cwestiwn ar Facebook yn ystod yr wythnos, yn gofyn i bobl nodi beth sydd ni gwneud iddyn nhw deimlo'n wan, neu'n gwneud iddyn nhw deimlo'n gryf, a sut mae'r pethau hynny yn gwneud iddyn nhw deimlo wedyn ni. Ond cyn gwneud hynny, dyn ni eisiau restyn croeso cynnes arbennig i'r plant. Blant, mae'n dda cael chi'n ymuno â ni. Gobeithio, newch chi fwynhau yr oedfa a bydd y gyfle i chi wneud gwaith gyda'ch gilydd maes o law. Beth am ganu can gyda'n gilydd a gwneud chydig o symudiadau hefyd. I atgoffa'n gilydd bod y Beibl yn dweud bod Dduw yn dduw cryf sydd gyda ni. Mae'n Dduw ni yn dduw mor fawr. Mae'n Dduw ni yn dduw mor fawr. Mae'n Dduw ni yn dduw mor fawr. Mae'n dal ni yn ei law. Mae'n uwch na phob adeilad tal. Mae'n ddyfnach na'r symor un. Mae'n lletach na'r bydysawd mawr. Ddiwn ti'n mreiddwyd di. Mae'n fy nabod, mae'n fy ngharu. Cyn creodd bopeth byw. Mor fendigedig ydi bod yn rhan o gynllun Dduw. Mae'n Dduw ni yn dduw mor fawr. Mae'n Dduw ni yn dduw mor fawr. Mae'n Dduw ni yn dduw mor fawr. Mae'n dal ni yn ei law. Mae'n uwch na phob adeilad tal. Mae'n dyfnach na'r symor un. Mae'n lletach na'r bydysawd mawr. A ddiwn ti'n mreiddwyd di. Mae'n fy nabod, mae'n fy ngharu. Cyn creodd bopeth byw. Mor fendigedig ydi bod yn rhan o gynllun Dduw. Mae'n Dduw ni yn dduw mor fawr. Mae'n Dduw ni yn dduw mor fawr. Mae'n Dduw ni yn dduw mor fawr. Mae'n dal ni yn ei law. O, mae'n dal ni yn ei law. Mae'n dal ni yn ei law. Diolch yn fawr am hynny. Chydig o ymarfer gorff ac addoli ar yr un pryd. Gwych. Chydig o waith cartref i bawb nawr. Blant. Ond y neges ar y sgrin ar ddechrau'r oedfa yn deud i chi gael darn o bapur a pethau lliwio ar gael. Gobeithio bod nhw gynnoch chi. Os ydyn nhw gynnoch chi, beth sy'n ei licio chi wneud fydde llinell lawr ganol y papur a gwneud lluniau ar un ochr o'r papur. Wnewch luniau o bethau gwan ac ar ochr arall y papur gnewch luniau o bethau cryf. Os wnewch chi wneud un am y gweddill o'r gwasanaeth, a fydd e ddim yn wasanaeth hir, bydde mewn gret os chi'n postio nhw ar Facebook wedyn i ni gael rhannu beth ydych chi wedi wneud gyda pawb ar ôl yr oedfa.
ac i'r oedolion, os ydych chi heb gael cyfle i feddwl am beth sy'n gwneud i chi deimlo'n wan neu'n gryf cyn nawr, a sut mae'r pethau'n gwneud i chi deimlo, gnewch hynny nawr, tra dyn ni'n cael can arall. Rwy'n dod yn nes ag y fyny erioed, gweithaf fy methiant mae croeso i mi. Edrych a fydd lygaid, ac mae dy gariad mor glir. Yn nes ac yn nes y rwy ti ym fy ngwal, ath gariad o'n amgylch mae'n halon yn rhyw. Ti'n symud fy on, ac yn fy wneud i hynny. Ta ti rwy'n dod yn tywall fy moliant amser. Rwy'n ildio'n halon mae'n ormod nawr, rwy'n sydd o'n ddyfnach i fewn i'r gariad. Fy methiant mae croeso i mi. Edrych a fydd lygaid, ac mae dy gariad mor glir. Rwy'n eiddo ti, fy mhech o'r amgwarth, nawr wrth y groes, rwy'n yn ei chroi. Rwy'n yn dod nawr i lle fel hwn fod. Adre fydd gwmni i fewn idd dod. Dara ta ti rwy'n dod, yn tywall fy moliant amserch. Rwy'n ildio'n halon mae'n ormod nawr, rwy'n sydd o'n ddyfnach i fewn i'r gariad. Dewis a'n carin llwyr, yn feibion a merched am bydd, yn dy gariad di. Wedyn dewis a'n carin llwyr, yn feibion a merched am bydd, yn dy gariad di. Wedyn dewis a'n carin llwyr, yn feibion a merched am bydd, yn dy gariad di. Dara ta ti rwy'n dod,
Tywall fymoliant amser, rwy'n ildion halon mae'n ormod nawr, rwy'n sydd o'n dyfnach i fewn i'r gariad. Wel, bore da, gobeithio bod chi'n mwynhau y gwasanaeth bore yma. Diolch fawr iawn i Arwel am baratoi y gwasanaeth i ni. Mae gen i just 3 cyhoeddiad sydyn. Y cynta yw just i groesawu unrhyw un sydd yn gwylio sydd ddim yn rhan o deulu Caersalem fel arfer. Os ydych chi'n byw yng Nghaernarfon neu'r ardal, yna mae'n gret bod chi'n gallu ymuno gyda ni, a pan fyddwn ni yn ailgydio mewn pethau yn y capel Dydd Sul ar ôl i'r feirws yma basio, yna mae croeso cynnes i chi barhau ddod i addoli gyda ni a cysylltu gyda ni fel eglwys. I bobl eraill sydd yn cysylltu ac yn gwylio hwn sydd ddim yn byw yn lleol yng Nghaernarfon, yna da ni'n falch iawn bod chi'n tiwnio mewn ac yn mwynhau, ond byddwn ni yn annog chi i chwilio am gymuned a cysylltiad gyda eglwysi sydd yn lleol i chi. Un peth ydy gwylio oedfa a canu emynau ar YouTube, ond i fod yn eglwys go iawn, mae'n bwysig bod chi'n cael cymuned, cael cymdeithas a plygio mewn efo dilynwyr eraill Iesu yn yr ardal le i chi yn byw. Yr ail gyhoeddiad dwi eisiau wneud ydy just atgoffa chi fod grwpiau cymuned Caersalem yn parhau gyfarfod a hynny dros Zoom ar hyn o bryd. Felly os ydych chi'n rhan o grŵp cymuned, fydd arweinwyr y grwpiau yna yn gadael chi wybod sut mae cysylltu. Ond dwi'n ymwybodol hefyd fod nifer o deulu Caersalem ddim fel arfer yn rhan o grŵp cymuned. A i ni eisiau wneud yn siŵr bod ni yn cefnogi chi a rhoi cyfle i chi sgwrsio a plygio mewn i deulu Caersalem yn ystod y cyfnod yma hefyd. Felly, os oes yna alw, mi fyddwn ni yn cychwyn grŵp Zoom i bobl sydd ddim fel arfer falle yn rhan o grŵp cymuned. Felly, os oes diddordeb gyda chi fod yn rhan o'r sgwrs yna a plygio mewn i hynna, yna please cysylltwch gyda fi a newn ni drefnu amser i chi lle mae e'n gyfleus. A wedyn y cyhoeddiad ola, sef cyhoeddiad reit drist mewn gwirionedd, ond eto nid heb obaith, yw cyhoeddi fod Joan Hughes wedi marw wythnos yma. Mae Joan wedi bod yn un o hoelion 8 Caersalem ers degawdau ac yn dipyn o gymeriad o gwmpas tre Caernarfon. Wel, buodd hi farw yn dawel ac yn heddychlon yng Nghartref Foelas, Llanrug, nos Mawrth. A i ni'n naturiol yn drist a mi fyddwn ni'n gweld eisiau Joan. Ond os gwrs, i ni'n ffarwelio mewn gobaith, achos i ni'n gwybod am ei ffydd cryf a sicr hi yn Iesu Grist, ac i ni'n gwybod nawr bod hi'n mwynhau heddwch a llawenydd gyda Iesu i gwaredwr. Oherwydd amgylchiadau feirws, yn anffodus bydd dim modd i ni drefnu angladd cyhoeddus i Joan, ond mi fydd yna wasanaeth syml ar lan y bedd i nifer cyfyngedig yn unig dydd Iau yma sydd yn dod. Felly cofiwch a diolchwch i Dduw am fywyd Joan. I ni'n gobeithio cyhoeddi rhai teyrngedau yma ar y we dros yr wythnos nesaf. A wedyn maes o law ar ôl i'r feirws basio, gobeithio gallwn ni drefnu rhyw wasanaeth diolchgarwch am ei bywyd a'i gwaith. Felly dyna ni. Nôl at y gwasanaeth a phob bendydd i chi gyd. Lyc pennod 5, dechrau darllen yn adnod 27. Hanes galw Lefi. Ar ôl hyn, aeth Iesu allan a gwelodd un oedd yn casglu trethu i Rufain, dyn o'r enw Lefi, yn eistedd yn y swyddfa dochau lle roedd yn gweithio. Tyrd, dilyn fi, medda Iesu wrtho. A dyma Lefi'n codi ar unwaith, gadael popeth a mynd ar ei ôl. Dyma Lefi yn trefnu parti mawr i Iesu yn ei dŷ, ac roedd criw mawr o ddynion oedd yn casglu trethu i Rufain a phobl eraill yn o'n bwyta gyda nhw. Ond dyma'r Phariseaid a'i harbenigwyr nhw yn y gyfraith yn cwyno i'w ddisgyblion.
Pam dych chi'n bwyta ac yfed gyda'r bradwyr sy'n casglu trethu i Rufain a phobl eraill sydd ddim byd ond pechaduriaid? Dyma Iesu'n ei hateb nhw. Dim pobl iach sydd angen meddyg, ond pobl sy'n sâl. Dwi wedi dod i alw pechaduriaid i droi at Dduw, dim y rhai sy'n meddwl eu bod nhw heb fai. Wel, diolch i chi am feddwl am y pethau yna sy'n gwneud i ni deimlo'n wan neu'n gryf a gobeithio hefyd bod y plant wrthi'n brysur yn gwneud lluniau i ni gael ei gweld nhw ar ôl yr oedfa. Cyn i ni droi at y pwyntiau mae pobl wedi gwneud ar Facebook mewn ymateb i'n cais ni, dewch i ni edrych ar yr hanes yn y darlleniad. Yn y stori mae Iesu'n gwahodd un person ato fe, ond mewn gwirionedd mae'n gwneud llawer mwy na hynny. Mae'n deud sut mae dod ato fe. Oedd Iesu newydd erbyn gwahoddiad gan Matthew neu Lefi i'w di a dyna gamgymeriad oedd hwnnw. Ddim dyma'r math o bobl y dyle iddew parchus ffwrn cymysgu â nhw. Oedd hwn the lowest of the low. Yn un oedd yn cydweithio gyda'r Rufeinwyr ac yn waith na hynny, roedd e'n twyllo ac yn elwa o'r peth. Ond roedd rhywbeth wedi digwydd i Matthew pan siaradodd Iesu gydag e. Roedd wedi sylweddoli i fod e mewn angen, i fod e'n wan, yn sâl, a'i fod e angen cwmni Iesu yn ei fywyd. Ond oedd pawb ddim yn gweld hynny. Oedd y Pharisiaid yn dweud, pam ydych chi'n bwyta ac yfed gyda'r bradwyr sy'n casglu trethu i Rufain a phobl eraill sy'n ddim byd ond pechaduriaid. Ond beth oedd ateb Iesu iddyn nhw? Gwrandwch ar y geiriau. Dim pobl iach sydd angen meddyg, ond pobl sy'n sâl. Dwi wedi dod i alw pechaduriaid i droi at Dduw, dim y rhai sy'n meddwl eu bod nhw heb fai. A mae hynny'n wych. Mae'n ateb berniadaeth y bobl oedd yn cwyno amdano fe, ond mae hefyd yn ei herio nhw. Mae'n deud mewn gwirionedd, os ydych chi'n meddwl eich bod chi'n iawn, yn gryf, ddim yn wan, yn sâl neu mewn angen, os ydych chi'n meddwl eich bod chi'n iawn, does gan Iesu ddim byd i ddeud wrthoch chi. Dewch i ni gyd feddwl yn dawel nawr am yn gwendidau ni. Dwi'n gyfarwydd iawn a rhai mannau gwan yn fy mywyd i, a dwi'n siŵr bod yna lawer fwy o reid yn ni dwi ddim yn ymwybodol ohonyn nhw. Beth am i ni gyd gau yn llyged a meddwl am hynny tra'n gwrando ar chydig o gerddoriaeth. Wel, diolch am yr ymatebion y gawson ni'r cais am yr un sy'n gwneud i ni deimlo'n wan ac yn gryf. Gawson ni ddim llwyth i fod yn onest, mae rhaid bod ni bobl reit breifat sydd ddim yn licio rhannu gormod. Ond o weld beth sydd wedi dod ac o drafod efo rhys a sail i brofiadau bugeiliol, dyma rai pethau sy'n dod i'r amlwg. Pethau sy'n gwneud i ni deimlo'n wan. Bod mewn rhyw le neu sefyllfa anghyfarwydd. Dysgu byw heb rhywun. Wynebu tasg dych chi'n anghyfarwydd ac yn ddibrofiad ynddo. Profi unigrwydd, colli swydd neu sicrwydd ariannol, a pethau materol dyn ni'n dibynnu arno yn diflannu. O ran pethau sy'n gwneud i ni deimlo'n gryf wedyn, bod mewn rhyw le neu sefyllfa sydd yn gyfarwydd. Gwneud rhywbeth lle mae'n doni yn naturiol ni yn syrthio naturiol. Profi cwmni da, cael dyrchafiad, a hefyd cryfder mewn ffydd. O edrych ar rai o'r pwyntiau hyn, y patrwm yn awgrymu hun. Yn amlwg, mae yna bethau sy'n gwneud i ni deimlo'n fach ac yn ddirym pan mae bethau tu hwnt i'n rheolaeth ni, pethau'n digwydd i ni. A mae hyn yn arbennig o wir pan ni'n colli pethau yn gwmpas ni sy'n yn helpu ni i deimlo'n ddiogel. A mae hefyd yn wir, mae'n siŵr yn bod ni gyd yn teimlo'n wannach nawr nag oedden ni fis yn ôl. Mae yna lot o wahaniaethau mewn cymdeithas, ond mae rai peth yn gosod ni ar yr un lefel ac mae'r feirws yma dyn ni'n wynebu ar hyn y bryd yn un ohonyn nhw. Cwestiwn yw, lle dyn ni'n troi pan dyn ni'n gweld hynny? Dwi am wneud
Clasic move pregethwr nawr a dyfynnu emyn, ond mae gen i esgus, achos dafliad carreg i'r cyfeiriad yna o'r ffenest, mae eglwys Clynog Fawr. Ac yno mae Ebenezer Thomas neu Eben Fardd wedi'i gladdu. Ac yn ei emyn enwog o fy Iesu bendigedig, mae pennill sy'n darllen fel hyn. Pwyso'r bore ar fy nheulu, colli'r rheini y prynhawn, pwyso eilwaith ar gyfeillion, hwythau'n colli'n fuan iawn. Pwyso ar hawddfyd, hwnnw'n siglo, profi'n fuan newid byd. Pwyso ar Iesu, dyma gryfder sydd yn dal y pwysau i gyd. Be sy'n gynnon ni fan hyn yw nid rhyw farddoniaeth neis i neis neu rhywun yn trafod theori, ond profiad go iawn, dyn o ffydd a gollodd ei wraig, 3 o'i blant ac 1 o'i wyrion i gyd mewn cyfnod o 5 mlynedd cyn sgwennu'r emyn. Dyn yn profi colled a gwendid yn cydnabod hynny ac yn troi at Iesu. Just un nodyn wrth basio gyda llaw, os oes gynnwch chi amser a fel soniais i o'r blaen, mae gynnon ni gyd chydig bach fwy amser nawr. Ewch ar YouTube a chwiliwch am Emyr James yn arwen oedfa Eglwys Efengylaeth Caerdydd Dydd Sul diwetha. Tua 13 munud i fewn, mae Wyn James yn dadansoddi geiriau'r emyn yn fendigedig ac mae werth i wylio. Fel Eben Fardd, y cwestiwn dyn ni gyd angen gofyn heddiw, ac efallai fod e'n fwy real heddiw nag erioed, yw pan mae pethau diogel dyn ni'n dibynnu arnyn nhw yn siglo, pa mor wan dyn ni'n teimlo wedyn ni. I fi yn bersonol, dath hynny'n real iawn i mi pan y coleg, wrth i fi fynd yn fwy ac yn fwy rwystredig, yn frustrated, nad oeddwn i'r person roeddwn i eisiau bod, ac yn waith na hynny mod i'n methu'n lan a newid fy hun. Pan ddes i wyneb yn wyneb â hynny, roedd yn rhaid i mi droi at Dduw a dweud yn syml iawn, arglwydd rwy'n wan, helpa fi. Yn ddiddorol, roedd un o'r atebion a gafodd ei anfon i fewn yn nodi cyn dod i gredu bod y person yma yn rhy ofnus i gyfaddau i bod nhw'n wan. Ond ers dod i nabod Iesu, bod nhw wedi dysgu bod dim angen bod yn gryf ar yn pen yn hunain, ond bod nhw'n medru pwyso ar fugail oedden ni cynnal. Profiad Eben Fardd a profiad rhywun yn 2020. Felly, ydy Cristnogaeth jyst yn crutch i bobl wan? Be ydych chi'n feddwl? Mae angen crutch ar rhywun sydd wedi torri goes? Be fyddwn ni'n deud wrth rhywun sydd wedi brifo ac yn wan ac yn gwrthod help? Cwestiwn i'n cyfnod ni yw, fel mae pethau saff a diogel o'n cwmpas ni'n edrych yn simson ac yn wan, pwy ohono ni sydd ddim yn gweld yn gwendid yn hunain? Dyn ni gyd angen dysgu hyn. Angeiriau'r athronydd enwog yna, Clint Eastwood yn y ffilm Magnum Force, A Man's Got to Know His Limitations. Be di'n limitations ni? Be di'r pethau dyn ni'n stryglo efo fe? Be di'r pethau dyn ni'n teimlo'n wan yna fe? Os oes na bethau dyn ni'n teimlo'n wan yna fe, mi fedrwn ni estyn at Dduw. Wrth gwrs, dyn ni ddim bob amser yn sylweddoli yn gwendidau. Dyn ni'n adeiladu pethau o'n cwmpas ni i wneud i ni deimlo'n gryf. Ond weithiau, bob yn un a hyn, dyn ni angen gweld hynny, a dyn ni angen gweld yn hangen, ac o weld yn hangen, gweld bod yna gyfle, gweld bod yna obaith. Dewch yn ei oedi am chydig nawr, a meddwl mae'r hyn ddudodd Iesu sy'n cynnig y gobaith yna. Dim pobl iach sydd angen meddyg, ond pobl sal, dwi wedi dod i alw pechaduriaid i droi at Dduw, dim y rhai sy'n meddwl eu bod nhw heb fai.
gorffen, mae'n bwysig delio ag un peth arall. Mewn un ystyr mae'r gwahoddiad i ni sydd yn wan i ddod at Iesu ni'n hawdd i'w gyhoeddi ac mae'n ni'n hawdd i'w wrando arno. Ond mae'n bwysig bod yn agored am beth yw'r realiti bywyd pob dydd a peidio swcro pobl i fewn i ffydd Gristnogol gyda rhyw stori tylwyth teg fod bywyd yn mynd i fod yn hawdd a bydd yna ddim problemau. Nid dyna beth ni'n gweld yn hanes bywydau pobl Dduw yn y Beibl. A nid dyna dyn ni'n gweld heddiw yn y bywydau ni. Dyn ni'n bobl sy'n dioddau fel pawb arall, ac ar y degau ac mewn rhai llefydd oherwydd erlyd ag ati, maen nhw'n dioddau yn waith na pawb arall. Dewch i ni ddarllen gair Dduw a dysgu hyn. I fod yn onest, mae gynnon ni gyd fwy o amser nawr ddylen ni gymryd y cyfle yma i ddarllen gair Dduw, achos be welwn ni yw bod y Beibl yn onest iawn am sut beth yw bod yn berson sy'n dilyn Iesu. Roedd un o chwiorydd fy nhad, Aunty Nancy, yn arfer hoffi dyfynnu un adnod pan oedd bethau mynd yn anodd. Mae Aunty Nancy'n deud, yn y byd gorthrymder a gewch. Hwnnw yn yr hen gyfeithiad, ond oedd hi byth yn gorffen yr adnod. A mae'r adnod yn darllen fel hyn yn llawn yn Beibl.net. Dim ond trafferthion gewch chi yn y byd hwn, ond codwch eich colonnau, dwi wedi concro'r byd. Mae Duw felly yn deud wrthon ni y gall pethau anodd a drwg ddod ar draws pob un ohono ni. Tydi a ddim yn addo gyda ni osgoi pethau felly. Ond be mae'r Beibl yn deud yw pan dyn ni'n teimlo'n wan. A hyd yn oed pan dyn ni wynebu pethau anodd, mae am fod yno gyda ni. Mae'n dangos hynny wrth ddod i'r byd. Dyna pam ddaeth e'r byd. I fyw fel un ohono ni, i flino fel ni, i brofi syched fel ni, i gael ei demtio fel ni, ac i farw ac atgyfodi drosto ni. A cofiwch beth ddwedodd Iesu. Dewch ata i, bawb sy'n cael eich llethu gan feichiau trwm, ar ôl orffwys i chi. Dewch gyda mi o dan fy iau mwyn i chi ddysgu gen i. Dwi'n addfwyn ac yn ostyngedig a chewch chi orffwys. Mae fy iau yn gyfforddus a dwi ddim yn gosod beichiau trwm ar bobl. Ewch yn ei weddio. O Dduw ein tad, dyn ni'n diolch i ti dy fod air di yn onest ac yn wir. Dyn ni'n diolch i ti arglwydd dy fod ti yn gwachodd ni i berthynas â ti. Ac wrth yn gwachodd ni arglwydd, wyt ti'n gwybod yn bod ni'n wan. Helpa ni weld yn gwendid ni yn hunain, a bod yn onest gyda ti. Arglwydd ar adeg fel hyn pan mae gymaint o'r pethau cyfarwydd, gymaint o'r pethau dyn ni'n dibynnu arnyn nhw'n cael ei sgubo o'r neilltu. Helpa ni droi at ti fel yr un sydd yn ffyddlon, yr un sydd yn gallu yn cynnal ni. Bendithia ni arglwydd wrth i ni feddwl am y pethau yna. Helpa ni ymateb i ti. Ti arglwydd yw'r Angor, ti arglwydd yw'r un sydd yn cynnal ni, ti arglwydd yw'r un y medrwn ni droi ato. Diolch i ti. Yn enw Iesu Grist, dyn ni'n gofyn hyn i gyd.